Sangkaning asung kerta anugraha, kasuécan Ida Sang Hyang Embang, mapakardi mani sané kamoba ring gumi. Laksana bakti ring linggih Ida, malarabang antuk yadnya magedong-gedongan. Maprateka mani utama. Ni ngalung wewangian sekar lan dupa. Kairingin suaran bajra sané ngawinang ening ring ati. Maka yadnyané mamargi. Sampuné sia sasih kamobot, metu manik sané kabaos sang putra sané suputra. Kasarengin suaran paksiné manguji, sahasa girang bungah manyambuti. Dina maganti dina, tan karasa galahé mamargi. Sang putra madados dua. Amba, amba, tingkah polah sang rare, ngukuhin adi nunas kaemban ring i mémé. Tindakan tayungané ngiringin manah nyuja girang. Canda liang madolan-dolanan, malaib-laiban, maengkeb-engkeban, kasarengin prakantinyané ngawinang bagia ring atiné. Kenyung manis alep bagus, agung rupa laksana darma. Suputra luih utama. Caritané mangké iya ta Sang Tri Semaya. Sira tan klemangan pura prasambukan wangkang jagat. Iya ta ngitakena perang jagat. Mawinan jagat kang lanuk ring dadi. Samangkana, samangkana, gatiné kang carita ingat. Gelah semera adalah Mengkadi rasa nanang, ané mawinan nanang bengong buka jani. Eh, tunéng, tunéng, anak waktu apa sujatiné ané ngranang nanang bengong? Disubané jani ada galah nanang ngorta ngajak cai. Mén apa to ané ngranang? Kéné to, iraga né idup ka jagat, idup kéto nang malu. Mén kénkén iraga idup ka jagat, nang. Patut iraga nglaksanayang ané madan tetelu. Hah? Apa tenang tetelu tenang? Nang ngorin waké pang waké nawang. Cara jani yén sing nanang ngorin, dija waké dadi pianak lakar nawang. Satu, sudah satu. Patut mula anaké buka cai nawang. Sawiréh cai pinaka generasi penerus. Uneng cai nawang to. Mén, apa to mén jak peta kéné, Nang? Sing orang-orang peta sing dadi kéto. Oh, sing dadi kéto, sing dadi kéto. Sing dadi kéto. Ané nomor satu dadi. Apa to, Nang, ané nomor satu to? Ané madan Atita to nomor satu. Oh, nomor satu Atita adané to. Atita adané to. Nang, nang, nang. Orin waké apa suksmané to apa? Dédén balik. Nanang nang sebut tua kéné, yén manutuk makelo, énggal ngejer batis nanang. Nang mula seken ngejer batis nanang. Oh, kéto néné ada tengah sudah leng negak-negak sambil ngorta nang leng jalan. Oh, to, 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 jani ba nanang negak, dong nang turun urutan nanang to. Ini, ini, udah. Atita to, to, sing jadri. Oh, mula pajalan iraga idup, duk ké malu. Oh, duk ké malu né kabaos. Duk ké malu né tortang nanang. Mén kénkén tekan kal ada duk ké malu, duk ké malu. Ada duk ké malu nang. Cai kadén semua dingeh orta. Ada kabaos ané madan punarbawa. Oh, apa to nang punarbawa to nang? Hidup kembali to waktu negara itu. Oh, mawinan cai ada jani dini di jagat. Ulian to ranang, to ranang. Ulian hidup bertiga, tapi jana jani oto urip. Mén, mén, mén. Ané nomor dua lantas apa to nang? Apa to nang nomor dua to, Ton? Ané nomor dua, to madan Artananda adané. Apa nang apa? Artananda. Oh, Artananda to adané. To ané lakon ci jani idup di guminé. Idup jani di guminé, to, to né lakon ci. Mén apa anggon dasar iraga idup jani? Dasar iraga idup jani di guminé. Wah, darmané ané nyanan jalan. Kéwala tecinsa. Apa to nang, apa to nang? Dua bhinéda né sing dadi insap. Sakancan idup dini di guminé kadasar pangrua bhinéda. Oh, kéto. Apa to nang, apa to nang? Lemah kelawan peteng, rumah Déwa Bhinneka. Luh bani, luh bani, apa? Waduh, madan Déwa Bhinneka. Mémé ngajak bapa, Déwa Bhinneka, masih tonton tanawan. Menék tuun, menék tuun, tuh masih Déwa Bhinneka, ngajak tanawan. Angkel ada cai kan ulian mémé menék tuun. Oh, badan ulian mémé menék tuun siapa tuh? Oh, kéto, kéto tuh dasar. Kéto dasar Déwa Bhinneka tuh adané. Mengapa bit ada lantas kemos? Satondén cai lekang. I mémé jak i bapa ngelaksanang semara. Nak lingsir maosang. Nah, da sira kama buah, kelawan sira kama petak. Anyusup ta ané Sang Hyang Samara Ratih, anadi ta mijil sira sang jagat. Oh, kéto, dua kanang, dua kanang. Sing ngeh, ngenang ngebit kuku itu, tiga kanang nawang, gitu. Ulian ada kama bang, kama petak, ngéné muncul ada Sang Hyang Kama Jaya kalawan Kama Ratih. Men, bang apa nang kama bang? Lo ni lo ngelah itu. Men kama petak, ni muani ngelah. Oh, ketemu lantas, ketemu lantas tuh, ketemu. Dadi lantas ni jani. Lekad dadi Sang Hyang Rare. Oh, kéto nah. Liu pajalan, liu pajalan. Tuh lantas dadi patut jalan Siwa Dharma. Dharma ni anggon ci dasar jalan tuh ke dasar Siwa Agama. Yén sing kéto, wong bumi Pantawan, wong. Tuh, tulis idan makejang, ditu ada demo, dini ada demo. Yén apa kanan teko sekawan, dharma di menjalankan. Agama-agama patut tuh inutin. Oh, kéto nah, kéto nah. Tuh, malah jalan. Demen jari-jari geratak, gerengkuk jari. Mangané nomor telu, nénten malu. Nak kenal masih batis nanang bedak, nanang ke jalan-jalan, tumbén ke nanang jalan-jalan ini. Mangané nomor telu, apa tuh, nang apa tuh, né nomor telu tuh? Ni ané nomor telu ni Pantawan. Ni suba ané lakar laksanang cai. Ané madan negatu, Pantawan. Apa tuh negatu tuh, dah? Kehidupan yang akan datang. Yén sing bisa nyalanang dharma jani, kénkén benci majalan benci. Satmaka ni dharma ni anggon ci undang, anggon ci titi, bakal sida nepugang ané madan swarga. Udah déné, oh, dharma ni tuh patut laksanang tuh. Patut laksanang. Sing dadi sing kapah-kapah sujati, sujati kapah-kapah. Dharma ni anggon dasar, pang idang, idang sinepuk ané madan swarga, begitu. Oh, kéto nah, kéto nah. Tuh. Amun coba kéto, apa adané lantas tetelu ni? Nih, Pantawan. Idup di gumi né patut naba ané tetelu né. Né ané madan ané kabaos Tri Semaya Pantawan. Apa dah? Tri Semaya. Jalan, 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 apa, apa, jalan, jalan, jalan. carita. Ai, asapunika mungguing daging caritané sané kabaos atita manggata makamiwah agata. Iki sané nganggén ngadegang jagat, mangda sida jagat berhenti dari penakan. Irané sareng sami, puniki sampun generasi penerus sané jagi ngadegang jagaté puniki. Kaadegin antuk seni budayané puniki ring jagat. Irané sareng sami, asapunika prasida antuk titiang napi ninggalaken. Kirang langkung titiang nunas geng rena sinampura. Sineb titiang pamargin titiang puniki antuk nguncarang parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Piagam penghargaan ini adalah salah satu bentuk apresiasi pemerintah Provinsi Bali kepada sanggar-sanggar yang berpartisipasi dalam acara Bali Mandara Nawanatya.